Tini o sasia bari o kaisa kuthumung nukha. Obo tamni bagay kuthumung ungkha tini. Ini kuthum mah hingga itu seng kami loko hamparani bagai kuthum baca. Sini kami wo draksa wo hine kayak itu nasi kelarang no halai ma kenawa tai borok sai batang wo hine no seng kunjo kenawa hingga abang bagai seng tabo kami ni si kelarang no bahagai oh hamya samung no kateri kaham lama wo tina ni bagai seng abang nanti kami ni okra sakwa joto berusaha bahasa wo seng loko kuthum kaisa pandak saja abang tina seng tini orang kuthum lain mana. Ja nongoro je drak salayo nunglayo hin khanamani. Abo kaham lama no tanang di ini da khailai na tamni bagay nok tini oro panda khailai ka. Drak kasunani bagay. Seng apa to kaham lama no tina bagai no kaya je tabuk sai tongnai rok no seng bahaya mutup nai abang tui seng orang tini kok salai nai tai abo bahaya seng borok no je sai tongnai no seng mutupai kaham tui mana abang tui seng salai nai tabo Tabuk hingkai je o parawo je guardian hinjang nai rok busuk joratui nokhor ka ba saput nong no rifaika ba cherai sikelarong no da no ya phanai na sabuno o drak ya kanan bagay ba committee khajang nai o jaga. seng to tabuk oro komiti khana hingga je seng siklarong jela siklarok ni ya pari sinai o samung no tai boma hinjang nai ba bopa hinjang nai rok o siklarong ni logi borok yak chutong nai borok ba phandi nai siklarong no tai je abo haike no seng je sai tongnai rong no bodi ko lama tai muthum nani abo seng naikon nai Hambai tabuk nini je o sasia bari sasia bazar je tini kuthumka tam koklam ni bagay kuthum lai karo. seng puila no sini naharmong drugs no bahagai kasnai second no hingkai kami wo seng cererok no ja poriyarok ba pori tongnai rok chu kyangai tongnai rok no seng jono khokchak khongnai abo haike kicha misa subawai borok no kusuk lama wo lekha poran digi teina ni hine seng kokcha baikha tai sab laikha kami wo seng bahagai thansa tongmanai abonati Drak no tui le norok laide important ni kha o parani bagay. drak hingkai seng belakhe nangkok mani tam hingkai seng o drak je sanai to sabin hangka tabuk o je tabuk beskang sikla tongnai rok no saya ni lama tui seng bahagai teinai abonati seng salai Hambai nin sinmung kisari gade. ani mungkai jiban leburma ang hingkai sasia kami ni no orani koroksa tapuk. Hambai. Hambai.